warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabi menghadap ke jamaah. Sebetulnya selepas sembahyang itu imam itu menghadap ke jamaah atau menghadap ke kanan. Dua riwayat. Riwayat yang mengatakan menghadap ke kanan, bahwa jamaah meminta sebelah kanan Nabi. Sebab ketika Nabi menghadap ke hadapan, yang paling afdal jamaah sebelah kanan. Selepas sembahyang Nabi menghadap ke jamaah, maka yang afdal adalah jamaah sebelah kanan. Itulah dalil pertama kalau lepas sembahyang imam menghadap ke kanan, karena jamaah ingin mendapatkan barokah sebelah kanan. Tapi riwayat yang kedua, Nabi menghadap ke jamaah. Di Sipitang imam menghadap ke kanan atau ke jamaah? Nampaknya banyak yang tak ke masjid. Nabi menghadap ke jamaah, itu adalah riwayat yang kedua. Sebab Nabi selepas dia sembahyang, dia menghadap ke jamaah, dia nak cek satu-satu. Aina fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan, mana si fulan, mana si fulan, mana si fulan. Kenapa tidak datang sholat berjamaah? Sekarang banyak saya tengok imam selepas sembahyang dia menghadap ke jamaah, tapi mata dia menunduk. Sebab dia pun takut dengan jamaah. Kalau saya jadi imam, saya selepas sembahyang tak pernah saya menghadap ke jamaah. Kenapa? Sebab saya tak ada kuasa nak menanya mana si fulan, mana si fulan, kenapa tak datang. Maka saya kalau jadi imam, selepas saya sembahyang saya hadap ke kanan, berzikir. Nabi SAW menghadap itu karena dia ada kekuasaan, memakai kekuasaan untuk mendatangkan orang sholat berjamaah. Siapa yang tak berjamaah ke masjid, apa kata Nabi? La uharriqanna alaihim buyutahum la yantahiyanna. Siapa yang sembahyang di rumah, siapa yang tak sembahyang ke masjid, jangan ulang lagi. La yantahiyanna, jangan ulang lagi. La yantahiyanna, stop. La uharriqanna alaihim buyutahum. Saya akan membakar rumah mereka yang tak datang sholat berjamaah. Tapi dalam sejarah tidak pernah ada satupun rumah yang dibakar oleh Nabi Muhammad SAW. Itu namanya hadis targhib wa tarhib. Targhib artinya bagi motivasi semangat, tarhib artinya ancaman. Nabi hanya setakat mengancam saja, bukan Nabi membakar. Nah, jadi saya tidak juga ingin tazkirah saya ini nanti di-cut, dipotong. Tolong kalau dengar tazkirah Ustaz Somad, tonton dari awal sampai akhir. Jangan tonton yang 1 menit di TikTok. Bakar! Habis lepas itu, habis rumah di Sipitang kena bakar semua. Nah, bukan itu maksudnya. Nabi SAW itu adalah memberikan tarhib, ancaman. Tapi Nabi tidak pernah membakar rumah orang yang tidak sholat berjamaah. Bagaimana sholat berjamaah ini? Kerana dalam hadis itu ada ancaman. Menurut ilmu usul fiqh, kalau di dalam ayat, di dalam hadis ada ancaman, berarti lil wujub, berarti sholat berjamaah itu wajib. Kerana di dalam hadis itu ada ancaman. Menurut kaedah usul fiqh, kalau dalam ayat, dalam hadis ada ancaman, berarti wajib. Maka sholat berjamaah hukumnya wajib menurut mazhab Hambali. Baru agak lapang napas sedikit. Rupanya Hambali. Saya mazhab Syafi'i, Pak Ustaz. Itulah kenapa bila kita sampai ke Madinah, sampai ke Makkah, kalau dah terdengar suara azan dari Masjid Nabawi, Masjidil Haram, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haji, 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 haji. Tutup semua tempat belanja. Kenapa? Mereka tutup semua. Kita sangka sembahyang, rupanya dia pun minum teh dalam. Kenapa mereka menutup semua kedai, semua tempat belanja? Sebab menurut mazhab Hambali, sholat berjamaah itu wajib. Menurut mazhab Maliki, sholat berjamaah ke masjid sunat muakkad. Menurut mazhab Syafi'i, sholat ke masjid fardu kifayah. Itulah kenapa di masjid-masjid yang bermazhab Syafi'i, asal dah ada imam sama makmum 2 orang cukuplah. Awak tak ke masjid? Fardu kifayah. Saya cuma ingin sampaikan bahwa ijtihad ulama fiqh ini boleh jadi terikat dengan suatu keadaan. Jadi jangan nanti kita nak mencari-carikan dalil untuk mengambil dalil hanya untuk memudahkan hati kita.
Jangan karena kita malas lalu kita ambil fatwa ulama itu untuk membenarkan kemalasan kita. Kenapa abang tak ke masjid? Fardu kifayah. Mari kita ke masjid sebab Nabi SAW. Bagaimana dengan perempuan? Sekarang banyak perempuan yang ke masjid, lelakinya pula tak ke masjid. Apakah perempuan wajib ke masjid? Perempuan, kata Nabi, lebih baik sholat di dalam pagar rumah. Yang lebih baik lagi di dalam rumah. Yang lebih baik lagi di dalam bilik. Yang lebih baik lagi di dalam tempat yang sempit di dalam bilik. Seelok-eloknya perempuan sembahyang di dalam pagar, lebih eloknya lagi di dalam rumah. Lebih eloknya lagi di dalam bilik. Lebih eloknya lagi di dalam tempat sempit di dalam bilik. Itulah yang paling elok bagi perempuan. Inilah dalil sebagian orang mengatakan perempuan tidak elok ke masjid. Tapi ada satu hadis lagi mengatakan la tamna'u ima Allah masajid Allah. Yang perempuan jangan larang ke masjid. Sila perempuan ke masjid. Dan kalau kita ke Masjid Nabawi, kita menghadap ke arah kiblat, sebelah kiri ini ada namanya Babul Baqi. Babul Baqi pintunya ke arah makam Baqi. Di belakang Babul Baqi ada Babu Jibril. Karena itu pintu malaikat Jibril masuk ke rumah Nabi. Yang ke belakang sekali ada namanya Babun Nisa, pintu perempuan. Mungkinkah pintunya ada, orangnya tak ada? Itu menunjukkan bahwa perempuan ke masjid. Lalu bagaimana menyelesaikan masalah ikhtilaf antara hadis ini? Maka kata ulama, kalau menimbulkan fitnah di Palestina sekarang, di Gaza, menimbulkan fitnah, perempuan boleh ditangkap oleh tentara Israel, maka perempuan lebih baik dalam bilik, dalam rumah. Tapi di Sipitang ini ada tentara Israel? Tak ada. Maka perempuan ke masjid elok, baik ke masjid. Tapi perempuan kalau ke masjid menutup aurat, pakaiannya tertutup semua. Perempuan kalau ke masjid jangan guna minyak wangi parfum yang melampau berlebih-lebih. Saking kan wanginya sampai baunya ke imam, hilang ayat imam. Berputar-putar wala ana abidu ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud. Hilang simpang lakum dinukum waliyadi. Nah, itu tak boleh. Selama dia di masjid, biasanya di masjid ada tempat perempuan, ada tempat lelaki, ada satir, ada kain. Kalau dia di balik kain itu, dia jangan tertawa, terbahak, terkikik hingga jamaah lelaki pengsan mendengar ketawa dia. Selama dia di masjid, dia tidak ribah menceritakan aib orang lain. Dia berzikir, bertasbih, bertahmid. Apalagi kalau dah terbiasa dengan maulid, banyak bersalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Datang kawan dia bercerita, macam mana laki si fulan, anak si fulan, menantu si fulan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau ini boleh dijaga, perempuan elok ke masjid. Tapi kalau tidak mampu menjaganya, maka perempuan lebih elok di dalam bilik, lebih elok di dalam rumah, lebih elok di dalam tempat yang sempit, supaya tidak menimbulkan fitnah. Jadi sebenarnya Nabi SAW sudah ajarkan ajaran yang Masya Allah Tabarakallah. Setiap tempat sujud Nabi itu dijadikan sahabat sebagai masjid. Nabi ketika hijrah dari kota Makkah sampai ke Madinah, sebelum Madinah dia berhenti sejenak selama 4 malam. Hari Isnin dia sampai, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Kebetulan ini hari Jumat. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. 4 malam dia di Quba. Satu masjid terbina, itulah dia Masjid Quba. Selesai dari Masjid Quba, Nabi hari Jumat menuju ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Hari Jumat. Hari ini hari Jumat Nabi bertolak dari Quba ke Madinah. Dan ketika di tengah jalan masuk waktu Jumat, Nabi sholat Jumat. Tempat Nabi sujud sholat Jumat tidak di masjid, di tanah lapang, di padang. Nabi sholat Jumat, tempat Nabi sujud di padang itu dibenalah masjid oleh Umar bin Abdul Aziz. Nama masjid itu namanya Masjid Al-Jumu'ah. Panjang umur, sehat badan. Dari Quba ke Madinah, mudah-mudahan kita boleh singgah di Masjid Al-Jumu'ah insyaallah. Tapi pengalaman saya membawa jamaah umroh, jarang jamaah bertanya di mana Masjid Al-Jumu'ah Ustaz. Ada beberapa jamaah lah yang tanya mana Masjid Al-Jumu'ah. Yang banyak tanya di mana jual tempat celak Ustaz. Tak salah, pakai celak pun sunnah juga.
Ismit namanya. Ada batu hitam ismit yang dipakai oleh Nabi SAW untuk menjaga mata. Ini menjaga mata. Menjaga mata. Jadi ismit ni elok jaga mata. Iya. Saya dah belikan 3 Ustaz supaya menjaga mata suami saya, supaya tak menengok isteri orang lain. Ismit ini adalah yang dipakai sekarang, yang dipakai untuk celak mata supaya menjaga mata. Maka Allah Subhanahu wa taala menceritakan ini semua melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya apa? Supaya kita ambil iktibar pelajaran. Di bulan Maulid itu diceritakan semua kepada jamaah supaya jamaah ambil. Tapi saya tidak mampu untuk menceritakan tentang Nabi 63 tahun dalam 60 menit. Siapalah Tuan Guru, Ustadz Habib yang boleh menceritakan hidup Nabi 63 tahun dalam 60 menit? Kalau ada orang yang mengatakan, saya boleh menceritakan 63 tahun dalam 60 menit. Bahasa Arabnya mustahilun. Makanya siapapun yang bagi tazkirah maulid, datang duduk dengar. Di surau, di masjid, di musola, di rumah, di bilik, di office, datang saja. Sebab maulid tentang ini boleh jadi tak diceritakan ini, maulid yang ini tak diceritakan ini. Dan kalau ada maulid yang diceritakan secara berulang, itu menguatkan hati dan akal fikiran kita, supaya kita lebih cinta. Hafal kaji kerana diulang, pasal jalan kerana dilalui. Begitu pepatah orang Melayu. Hafal kaji itu karena selalu diulang. Pasal jalan, ini jalan ke sawah, jalan ke kebun kita, kalau dia selalu kita lalui, dia pasal sampai tak tumbuh lagi rumput, maka insya Allah begitu juga lah dengan maulid itu. Kita datang, kita dengar, kita duduk, kita berzikir, kita beristighfar, kita berdoa, kita berselawat. Mudah-mudahan mendapatkan barokah maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun yang kedua itu perang bernama Perang Badar. Dari kota Madinah ke Badar itu 150 km. Dari kota Madinah ke Badar, Nabi naik kuda. Berapa umur Nabi ketika dia perang Badar? Kita kira sama-sama. Nabi dapat wahyu umur 40. Di kota Makkah berdakwah 13 tahun. 40, 13, 53. Perang Badar tahun kedua 40, 13, 2, 55 tahun. Nabi umur 55 tahun naik kuda 150 km. Umur 55 tahun. Nabi Muhammad umur 55 tahun naik kuda 150 km. Umat Nabi Muhammad umur 55 tahun medical check up. Kalau kebetulan yang saya sebut ini sama nasibnya macam tazkirah saya, jangan tersinggung. Kunci mendengar tazkirah pengajian itu satu saja, jangan tersinggung. Sebab beberapa jamaah tersinggung balik meninggal. Saya bukan berarti saya sihat, enggak. Saya pun ada juga sakit-sakit. Saya banyak jamaah tanya, saya tengok ustaz ni sihat saja. Saya bilang saya sehat, sebab saya tak pernah ke hospital. Kalau kita ke hospital, dia medical check up, pasti dia katakan sakit. Tapi saya tetap ke hospital membawa anak saya. Baru pekan lalu saya ke hospital membawa istri saya, membawa anak semua. Jangan tambah rukun iman kita menjadi 7. Antuk minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarrihi wa hospitalihi. Tapi kita tetap ikhtiar berusaha ke hospital. Saya tetap ada sahabat doktor. Saya tetap bertanya mana baik, mana tak baik, mana elok, mana tak elok. Tapi jangan kita rosakkan pikiran kita, rosak tauhid kita. Kita makan yang elok-elok, kita minum yang elok-elok. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Ini banyak orang sekarang, duit banyak, makanan banyak, tapi tak makan sama sekali. Nak dikasih makan kambing, kolesterol. Nak minum teh tarik, diabetes, gula darah. Tahan ini, tahan ini, tahan ini, datang malaikat maut, mati. Allah tidak larang kita makan. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Yang tak boleh, wala tusrifu, jangan berlebih-lebihan. Saya dijemput ke tepi laut. Sampai ke tepi laut, di atas meja semua jamuan makanan ada.
Ketam ada, udang ada, sotong ada, kerang ada, semua ada. Yang di samping itu saya tengok ada tentera, ada polis, ada ketua wilayah, ada semua ada. Saya tengok semua, tak ada satu pun yang makan. Kata saya, kenapa tuan-tuan takut nak makan? Saya ajarkan doanya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Ku sebut nama Allah. Kalau sudah ku sebut nama Allah, satu pun tak ada yang boleh mendatangkan mudarat, baik di bumi maupun di langit. Ketam ni kan di bumi, ya dia tak boleh mudarat. Burung ni di langit, ya dia pun tak boleh mudarat. Jadi kita makan, Ustaz, makan. Nanti bila saya sakit, saya tak tahu. Kita ni hanya ikhtiar dan usaha. Semuanya kita balikkan kepada Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata. Saya kalau terlampau takut, kalau terlampau mendengar cakap orang, saya tak akan sampai ke Sipitang ini. Ustaz nak ke mana? Saya nak pergi ke Malaysia. Malaysia di mana? Malaysianya nanti ke Sabah, ke Sarawak. Dari Pekanbaru Riau, transit di KLIA. Dari KLIA terbang ke Kota Kinabalu. Dari Kota Kinabalu terus sekarang Sipitang. Nanti terus lagi esok sampai ke Bintulu. Nanti lalu kemudian Sibu. Dari Sibu baru balik. Kalau didengarkan cakap orang, oh jauhnya. Belum lagi kita berjalan, kita dah mati duluan. Hidup ini sebenarnya tidak susah. Hidup ini sebenarnya tidak payah. Hidup ini tidak sulit. Hidup ini tidak sakit. Yang susah, yang payah itu adalah mendengarkan komen orang. Betul tak betul? Banyak yang mengaku betul. Zaman dulu, kalau kita duduk di rumah, kita kunci pagar, kita kunci pintu, kita kunci tingkap, kita kunci rumah, kita tak dengar komen orang. Zaman sekarang, kita kunci pagar, kita kunci bilik, kita kunci tingkap, kita kunci pintu, kita kunci rumah, kita duduk di rumah, kita tetap di komen orang. Di mana? FB, Instagram, YouTube, TikTok paling banyak. Maka yang paling tenang adalah kalau kita tidak mendengarkan cakap orang. Cakap orang ini 1000 orang, 2000 cakapnya. Cakapnya lebih banyak daripada mulutnya. Maka yang paling tenang adalah betul kata Allah, betul kata Rasulullah, betul kata ulama, sir ala barakatillah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Saya nak masuk hutan. Saya dalam program 6 bulan sekali masuk ke hutan. Saya dengar kabar Ustaz nak masuk ke hutan. Iya. Oh, hutan ni banyak hantu, Ustaz. Nanti bila Ustaz masuk ke dalam hutan, orang hutan ni nanti bagi Ustaz jampi-jampi, Ustaz kena racun, Ustaz nanti ditangkap harimau. Ustaz, saya dah balik 10 tahun masuk hutan sampai sekarang. Harimau pun tak ada selera nak makan. Yang penting kita berdakwah karena Allah Subhanahu wa taala. Masalah cakap orang jangan kita hiraukan. Maka inna a'tainakal, aku kata Allah Ta'ala sudah bagi kamu nikmat yang besar. Inna a'tainakal kautsar. Bagaimana membalas nikmat Allah? 2. Fasalli li rabbika wanhar. 2. Cara membalas nikmat Allah yang pertama, fasalli, sembahyang. Tegak, rukuk, sujud, duduk, terus sujud, tasyahud, salam, zikir, doa. Fasalli li rabbika wanhar. Wanhar berkurban. Duit, beli kambing, beli lembu, berkurban. Fasalli li rabbika wanhar. Adapun musuh engkau, orang yang mengolok engkau, orang yang mengejek engkau, inna syani'aka huwal abtar. Makanya kalau puan-tuan, ada jiran, kawan, sahabat, tetangga selalu mengejek, selalu mengolok, jangan lawan. Bacakan aja ayatnya. Inna syani'aka huwal abtar. Kalau kita baca ayat ini, sebenarnya bunyi ayat ini macam-macam tak sesuai. Mana boleh Ustaz sebut ayat Quran tak sesuai? Bunyi ayat ini mestinya begini. Inna a'tainakal kautsar. Kami sudah bagi nikmat besar pada engkau. Fasalli li rabbika wanhar. Balaslah nikmat ini dengan sembahyang dan berkurban. Inna syani'aka huwal abtar. Musuh engkau mestilah engkau maafkan. Tapi ayatnya tidak begitu bunyinya. Inna a'tainakal kautsar. Kami berikan engkau nikmat yang besar. Fasalli li rabbika wanhar. Balas nikmat Allah dengan salat dan berkurban. Inna syani'aka huwal abtar. Musuh engkau jangan engkau pikirkan, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya pikirkan haters,
yang attack, berapa kali akun FB hilang, berapa kali akun-akun itu kena ban, tapi kita tak fikirkan itu. Iya ke Ustaz Somad tak fikirkan komen-komen orang di Instagram, di YouTube, di TikTok semua? Saya baca, tapi tak saya fikirkan. Saya baca, ada beberapa yang saya ingat. Ada beberapa komen yang saya ingat. Ustaz, jadikan aku yang kedua, itu saya ingat sikit. Yang perlu kita pikirkan macam mana kita mati husnul khatimah. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana selama di alam barzah ada amal yang mengalir. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana bangkit di padang mahsyar kita termasuk yang dapat naungan aras. Amin. Yang kita pikirkan macam mana waktu meniti titian siratal mustaqim kita yang kencang macam kilat. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana ketika nanti dihisab kita termasuk yang tidak kena hisab, terus saja masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Bila jamaah si pitang ini nanti masuk surga, amin. Semua jamaah si pitang ini masuk surga, amin. Sampai di surga mereka bertanya kepada malaikat, malaikat, mana Ustaz Abdul Somad? Malaikat menjawab, Ustaz Abdul Somad dah lama tunggu di VVIP. Amin. Sebenarnya saya nak minta amin tu, cuma cara saya begitu. Kadang doa kita untuk diri kita belum tentu makbul. Kenapa? Karena doa kita untuk diri kita, tapi kalau doa orang lain untuk kita. Saya banyak jamaah bertanya, kami kawal Ustaz Somad, kami menemani Ustaz Somad, kami berkhidmat dengan Ustaz Somad saja letih kami. Ustaz tazkirah lagi, bagi ceramah lagi, 1 hari 3 kali, pagi, siang, malam, macam makan ubat. Kenapa Ustaz sihat-sihat saja? Apa Ustaz makan? Saya makan roti canai. Apa Ustaz minum? Saya minum teh tarik. Kenapa Ustaz sihat? Saya yakin dan percaya saya sihat karena doa orang si pitang. Karena mereka pasti semua berdoa, ya Allah panjangkan umur Ustaz Somad, sampaikan dia ke si pitang ni ya Allah. Selepas dia sampai ke sini, selepas itu terserahlah ya Allah. Nak mati dia matilah. Selepas dari sini orang Bintulu pula doakan saya, Ustaz Abdul Somad sampaikan dia ke Bintulu. Selepas sampai Bintulu ni aku serahkan dia pada engkau ya Allah. Selepas itu orang Sibu pula berdoa. Teruslah. Jadi Ustaz ni bila rehatnya? Pergi ke Sipitang, pergi ke Bintulu, pergi ke Sibu, nanti balik dari sini pergi ke Riau, balik dari Riau pergi lagi ke Palembang, Sumatera Selatan. Selepas itu pergi lagi. Bila Ustaz rehat? Rehatnya nanti bersama orang baik di surga Jannatul Firdaus. Ar-Rahah fil Jannah. Rahah itu nanti di surga. Banyak orang menyangka nanti nampaknya anak-anak nih kalau dia dah universiti kita agak rehat sikit. Rupanya makin universiti makin tak rehat. Nampaknya nanti kalau anak nih dah berkahwin, dah menikah, dah ada istri, dah ada suami, kita agak rehat sikit. Rupanya selepas dia menikah dia punya anak, anak dia pula dia letakkan di rumah kita. Nampaknya nanti kalau cucu kita nenek besar kita dah rehat sikit. Rupanya makin banyak, makin tak rehat, makin bising, makin banyak, makin tak sempat mengaji, makin tak sempat tahajud, makin tak sempat duha, makin kena air kencing, makin banyak masalah. Jadi sebenarnya rehat kita ni bila? Nampaknya nanti kalau dah pencen rehat, rupanya pencen tak juga rehat. Kenapa? Sibuk pula nak menonton filem India dan Korea. Jadi sebenarnya rehat kita ni bila? Kita rehat nanti di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Kami jadikan manusia itu dalam hidup ini sulit, susah, payah. Tapi susahnya orang beriman menjadi pahala. Berpanas-panas, berjalan kaki, berpeluh keringat, tetes air mata dan darah. Semua yang datang dalam tazkirah Maulidur Rasul ini, yang datang dari pagi hinggalah ke siang, yang tak dapat tenda, yang tak dapat atap, yang tak dapat payung, yang kena panas, setiap tetes peluh keringatnya dibalas syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula pukul 9 lewat 9 suku, sekarang dah pukul 10 suku. Walaupun saya tak tengok jam saya, tapi terasa dari kaki ni terasa dah 1 jam saya tegak berdiri.
Mudah-mudahan 1 jam bersama ini semuanya bernilai amal soleh. Bagi yang menyampaikan menjadi amal jariah, bagi yang mendengar dan nanti disampaikan ke pula anak-anak, cucu, menantu, kawan, jiran kita, semuanya juga menjadi amal jariah insya Allah. Bagi yang boleh sampaikan dengan lisan, sampaikan ke anak menantu di rumah dengan lisan. Bagi yang tak boleh menyampaikan dengan lisan, maka boleh nanti dia share ulang di channel Ustadz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Jangan lupa selamatkan anak-anak kita, masukkan ke Ma'had Tahfiz Al-Quran. Ada ustaz kita dari Jordan, dari Jordania. Jangan lupa selamatkan anak kita, sebab kita semua akan ditanya. La tus'alunna yawma idzin 'anin naim. Semua nikmat akan ditanya. Kullukum ra'in. Setiap ayah, setiap bunda akan ditanya di hadapan Allah. Wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Tentang anak, tentang istri, sehelai rambutnya yang nampak akan ditanya. Maka pendidikan agama juga akan ditanya. Maka belikan kitab sejarah supaya anak kita tahu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua istiqamah iman dan Islam. Anak-anak kita soleh dan solehah, keluarga kita sakinah, mawaddah warahmah, sipitang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.